Ya guys, kita berangkat guys. Sama itu lady angler yang fenomenal dan sama tekong terkocak sebelah Mas Angga mantap. Bisa noleh terus gak? Pas banget kok. Priwe keterangan ya, guys. Oh, ikan ayo. Oke. Ya bisa menitek. Gimana Mas rasanya Mas? Dia tembak kayak gitu Mas. Udah tongol loh Mas, cangkeknya Mas. Ih, Terapat ini Pak. Terapat ini. Orang mari murian. Tepat. Aduh. Ayo Mas, gerak cepat Mas. Dunda mana nih, Dunda? Ini Mas. Ini maning. Bila ni maning. Truk aja gandengan. Masa lu kagak. Kayak aja. Tak uncapna nang aku ya. Strike coba. Ya. Nyarap. Orang kena, temenan orang kena. Ih, apa kayak kuning? Blackpink, kuning, tingut.
mumpung ana mas, ora urusan mas. Beteng pendemper kiki. Mumpung ana. Tambah sore tambah ngamuk. Dalam? Iya, daripada kan mau. Sore tambah rame, rebutan sore. Rebutan juga kayak gue dari makan amburi. Jitu, cangkek. Double strike bro, mantap. Mantap. Ayo tekongnya, mas bro. Wah, mantap.